Bîngol de Dernega Tavzer pê destega Vakfa Hemkarîya Tirkîye û Ewropa yo proje da destpêkerdiş. Proje de talebeyê qisimê zonê Zazakî Unîversîteya Bîngol zî ca gênê. Proje hetê Vakfa Tavzer ra pey destegê Vakfa Hemkarîya Tirkîye û Ewropa dest pê kerd. Û no proje hîrê hefta dewam keno. Proje de talebeyê qisimê zonê Zazakî Unîversîteya Bîngol zî ca gênî. Ina proje Weqfê Tirkîye Ewropa Vakfı virazena. Ma şî ca, ma eğitim dî, ma ome tîya Çolîg, tîya de Tavzer paşt dona in proje. Ma ome tîya, salonê toplantî yin de ma in proje xwu kên. Meqsed in proje, kom yo Zazakî nîzon se, ma tîya qiseykerdiş Zazakî ser yin, ma yin musnên, wa pê zon yin Zazakî ser biguer. Ma tîya tîyatro, vistonik, û çend kay ma estî ma ay tîya kê kerd. Hefto bîn di zî ma reyên tîya yin pîser. Oca zî ma wendiş û nuştiş Zazakî ser xebitî. Program de sewbîna vistonikî vacîyenî û tîyatro kay beno. Yo pîrî bena, yo pisîngî bena. Pîrî şitê xo pijdanî ser nena, wara şona kê xalê xalan. Aw bîya ez bora, xişin ba dima zî. Kursîyerî zî muhîmîya no proje rê dîqet oncenî. Bîr zereyê sûk, îca de Zazakî qisey bik. Mîsal, wendekarê zonê Zazakî ya yê, sinifê ma de çend heval ma Tirk est, yin Zazakî nîzon, yin sirf qey musnisê Zazakî ome. Ma in proje kên kî wa Zazakî Tirkîye de bîyer naskirî, wa miletê Tirkî Zazakî ra hes bikir.